สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมร่วมกับสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยและบริษัท TOT จำกัดมหาชนสำหรับวันนี้เป็นพิธีเปิดการอบรมซึ่งเป็นชุดที่เรียกว่า Establishing a Culture of Achievement เป็นตอนที่2มีจำนวน6ครั้งเช่นกันWelcome you all to the Distance Videoconference English Language Teacher Training Program organized by the Distance Learning Foundation in cooperation with the American Embassy Regional English Language Office and TOT Public Company Limited. This is the second part of the series on establishing a culture of achievement. As part of the opening ceremony today, I would like to invite Mr. Pansak, representative of TOT Public Company Limited, to give a welcoming remark. ขอเรียนเชิญคุณพันศักดิ์สุเมธจรัสผู้แทนบริษัท TOT จำกัดมหาชนกล่าวในฐานะผู้ให้การสนับสนุนค่ะท่านพันแก้ววัชโรไทยประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมท่านรองศาสตราจารย์อาจารย์นราพรจันโอชารองประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมดร.มาร์ตี้แอนเดอร์สันผู้แทนสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำกรุงเทพครูผู้สอนภาษาอังกฤษทั้งในประชุมห้องแห่งนี้และโรงเรียนวังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์27อำเภอโพนวิสัยจังหวัดหนองคายรวมทั้งคุณครูผู้รับชมอยู่ทั้งปลายทางทั่วประเทศกับผมในนามบริษัท TOT จำกัดมหาชนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมพิธีเปิดการอบรมครูภาษาอังกฤษด้วยวิธีประชุมทางไกลผ่านวิดีทัศน์พ.ศ. 2555 ถึง 2556 หลักสูตรที่ 2 ซึ่งต่อเนื่องจากการอบรมหลักสูตรที่ 1 ที่ผ่านมาในปี 2555 การอบรมครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันกับทุกครั้งที่ผ่านมาบริษัท TOT จำกัดมหาชนขอร่วมเป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุนด้านโครงข่ายและสถานที่ในการจัดอบรมครูด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ของมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมโดยร่วมกับหน่วยงานด้านการศึกษาต่างๆในการจัดการอบรมเพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพครูไทยซึ่งเป็นแม่พิมพ์ของชาติให้ได้อย่างทั่วถึงและมีความต่อเนื่องซึ่งถือเป็นภารกิจหลักอีกประการหนึ่งขององค์กรในการให้การสนับสนุนด้านการศึกษาของชาติและให้บริการเพื่อสังคมเนื่องจากบริษัท TOT จำกัดมหาชนนั้นเป็นบริษัทที่ให้ด้านบริการโทรคมนาคมระดับชาติที่มีความพร้อมทั้งเทคโนโลยีบุคลากรและอุปกรณ์ในการสนับสนุนต่างๆกับผมขอแสดงความยินดีกับครูภาษาอังกฤษทุกท่านที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรนี้ทั้งที่อยู่ในประชุมแห่งนี้และที่โรงเรียนไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่27อำเภอโพนวิสัยจังหวัดหนองคายและหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ตามที่คาดหวังและสามารถนำไปใช้ในวิชาชีพครูของทุกท่านได้เป็นอย่างดีขอกราบขอบพระคุณครับขอบคุณค่ะคุณพันศักดิ์ต่อไปดิฉันจะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์27อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายกล่าวในฐานะผู้แทนโรงเรียนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้าร่วมรับการอบรมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ Now I would like to invite the director of Raja Prashanukroh 27 School in Nong Khai to give a note. ข
กราบเรียนท่านขวัญแก้ววัชโรไทยประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมท่านรองศาสตราจารย์นราพรจันโอชารองประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมท่านผู้แทนสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำกรุงเทพท่านผู้แทนบริษัท TOT จำกัดมหาชนท่านวิทยากรและคณะครูผู้เข้ารับการอบรมณจุดประชุมทางไกลทั้ง3จุดดิฉันนางสาวเทียนชุลีนาคเสนรองผู้อำนวยการโรงเรียนรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์27จังหวัดหนองคายในนามตัวแทนของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์27จังหวัดหนองคายรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเห็นความสำคัญให้โรงเรียนเป็นอีกจุดในการประชุมทางไกลผ่านระบบวิดิทัศน์เพื่อฝึกอบรมครูภาษาอังกฤษในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเล็งเห็นว่าการศึกษานั้นไม่ได้มีการพัฒนาเพียงเฉพาะจังหวัดโรงเรียนในเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ๆแต่ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาโรงเรียนในต่างจังหวัดทั้งนี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านขวัญแก้ววัชโรไทยเป็นอย่างสูงที่ไว้วางใจให้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์27จังหวัดหนองคายเป็นจุดประชุมทางไกลผ่านระบบวิดิทัศน์ในครั้งนี้และขอให้คณะครูทุกท่านตลอดทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านมีความสุขตลอดการอบรมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้อำนวยการ Now I would like to invite ท่านขวัญแก้ววัชโรไทย Chairman of the Distance Learning Foundation to give an opening address ขอเรียนเชิญท่านขวัญแก้ววัชโรไทยท่านประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมกล่าวเปิดการอบรมค่ะคุณพันศักดิ์ Representative TOT Public Company Dr. Marty Anderson อาจารย์จิริวศรี and all teacher participants It is a great pleasure for me to welcome you all again to the distant video conference teacher training program for English teachers, one of the Distance Learning Foundation's aims is to help improve the teaching and learning of English language. This program has therefore been conducted for 10 years under various topics with generous support of the regional English Language Office of the U.S. Embassy and TOT Company. I would like to extend my appreciation to all parties concerned regarding the determination and effort in making this program possible. Thanks to Dr. Marty Anderson, Ajahn Chiron Sanchez, regarding academic contribution. My thanks also go to the staff of TOT and DLF Huayin for their technical support. I would also like to thank all teacher participants for your effort to participate in the program here at TOT Bangkok.Wangkangmun School, Huayin, and Rajapachanukroh 27th, Nong Khai. I hope the teacher participants find the program useful and adaptable to your teaching. May I now declare the Distant Video Conference Teacher Training Program on establishing a culture of achievement.Part second. Open. Thank you. กราบขอบพระคุณค่ะท่านขวัญแก้วต่อไปที่ฉันจะขอเรียนเชิญคุณอาจารย์มาร์ตี้แอนเดอร์สันที่ปรึกษาด้านการศึกษาและการอบรมครู
ซึ่งเป็นวิทยากรของเรากล่าวในนามของ Regional English Language Office สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยให้เริ่มการอบรม Now I would like to invite Dr. Margie Anderson, Education and Teacher Training Consultant, our presenter and trainer, to give a speech on behalf of the American Embassy Regional English Language Office, and then to start the session. Thank you. Okay, good morning, everybody, and I'll stand up in a minute to begin the session. But on behalf of the Regional English Language Office, on behalf of Mr. Damon Anderson, who was not able to be here, he's at another commitment, I want to express the appreciation of the RELO office to the Distance Learning Foundation, all of its members, and to TOT for the excellent support, planning. Everything goes so well and is so easy and seamless, and it's because of the incredible hard work and professionalism of so many people who make this possible. So on behalf of the embassy, I want to thank you for that work. I also want to say that we are delighted always to be part of this great effort to reach teachers throughout Thailand and beyond. It's a big thrill for me, actually, personally, when I am at home sometimes and I don't know what to do, and I switch on the television and I go surfing through the stations and I come to channel 14, and to see how often I see all of my colleagues here working and providing that example for teachers around Thailand and around the region of what happens when you commit yourself to professional development. It's very inspirational to see the programs rebroadcast. So thank you again for these wonderful efforts, and let's get started. There we go. This is more like it, right? This is when I stand up and we begin to do our important work together. So let me greet you properly. Sawasdee ka, everybody. Thank you for being here this morning. I understand traffic in Bangkok was worse than normal. I got stuck in it for a little bit myself. It's a great pleasure to see our colleagues in Hua Hin. Good morning, hello. And I'm delighted that Nong Khai was able to join us for this series. So we have a wonderful series planned for you, and we have some very good work to do. So without further ado, let's get started on that. You'll see the first slide has this title called Planning for Success. And this relates to our overarching theme of establishing a culture of achievement. You might think of achievement and success as being very similar ideas. And what we're trying to do, if you have been present for previous series, is we're recognizing that English language ability and therefore English language teaching is important in Thailand, especially as we move closer and closer to the establishment of the ASEAN community and the role of English in that community. So we're really emphasizing through our series the truth that as people become more proficient in English, Thailand will be able to play an increasingly important role in the region. And that's why all of our work is important to this idea of success or achievement. There we go. Okay, as we already know, our series is always sponsored jointly, and as I said in my brief remarks on behalf of Damon Anderson, we appreciate the collaboration, because if it were just one of us, we could not do this. This is really an example of collaboration at its best, and so we want to acknowledge the collaborative efforts of the Distance Learning Foundation, the RELO office, and the people who come together to provide the academic content, which includes myself and Ajahn Shea Sanchez, who will be joining you later on. There we go. So we have 6 sessions, which has been our norm for recent series.
And they begin obviously today and every 2 weeks until the end of March. I will be conducting the first 3 sessions. Ajahn Shea will be conducting the final 3 sessions. All right, let me just talk about this topic a little bit. Before I forget, you have in front of you, hopefully, this beautiful green binder. You might consider this your course book, in a sense. Please bring it every time, because you're going to be given additional pages to put inside. So bring it every time. You're going to see in this binder at the back, at the very back, there's covers for the subsequent sessions, so you can keep your material organized. And I'll be referring to specific pages within this today and in subsequent sessions. As always, we do some translation for this series, and our colleague Ajahn Naraporn will be doing that for us today. So we'll be stopping from time to time to do a little translation, and that's just to make sure that everybody feels comfortable and that they know what's going on. So I'm going to pause right now before I go to this slide and let Naraporn do her first little translation. ค่ะสำหรับวันนี้เป็นเซสชันแรกนะคะของหัวข้อเดิมนะคะ establishing the culture of achievement ซึ่งในท็อปิกของเซสชันนี้ก็คือ planning for success นะคะแล้วก็อาจารย์ก็ได้บอกว่ามีแฟ้มนะคะมีเอกสารที่แจกทั้งหมดเนี่ยนะคะซึ่งเราจะใช้กันในเซสชันนี้แล้วก็ในเซสชันต่อๆไปก็อยากจะให้ท่านอาจารย์นะคะคือทางที่กรุงเทพเราก็จัดแฟ้มไว้ให้นะคะพอได้เอกสารมาก็มารวบรวมใส่นะคะเป็นเซสชันไปแล้วก็บางชิ้นก็อาจจะมาใช้อีกในเซสชันต่อไปนะคะคืออาจจะใช้ซ้ำนี้ทั้งท่านอาจารย์ที่หัวหินนะคะที่โรงเรียนวังไกลกังวลแล้วก็ท่านอาจารย์ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่27ที่หนองคายนะคะก็กรุณาหาแฟ้มมารวบรวมใส่ด้วยนะคะแล้วก็นำมาทุกครั้งนะคะเพราะว่าเราอาจจะมีการอ้างอิงถึงเอกสารที่เราแจกไปแล้วนะคะในครั้งก่อนๆด้วยนะคะรวมทั้งงานที่จะขอความกรุณาให้ท่านอาจารย์ไปทดลองใช้ด้วยค่ะAll right then, so back to our slides. In a business context, in life, everyday life, oftentimes we think of success in terms of these items that are listed here. Somebody is successful who makes the most money. Someone is successful who has the most belongings, maybe, the nicest car. Perhaps you're successful if you have a very important role. Maybe you're successful if you can, if you're in charge of many people. So sometimes we see the person is successful who is the boss of the company, or the person who has the most people helping them out. Sometimes it's lifestyle, the person who can go to the resort, or the person who can fly to another country in an airplane. These are sort of traditional views of success. But when we talk about success in education, we're talking about something that's different. And success in education is a very different kind of a activity or a thing. It relates really to the learner or the student. That's ultimately what is going to give us as teachers a feeling of success. And here are some elements, and then I'll let Naraporn summarize that a little bit. If our teaching means that our students can act independently, which is the word autonomy, it means that they don't rely on us always. They feel able to go and do things by themselves. Maybe they can make a telephone call and get something handled in English. That's a sense of being on their own. If the student comes away from our classes and they're curious and they feel like they want to know more, they're not
tired and bored. They're interested and they want more. That they feel happy about learning. Yes, learning is not always fun, but at least it should be something that's exciting. And you feel it's a process that you are glad that you can be part of. That the learner wants to learn more. That they don't say, okay, I have enough of this now. I now want to know the next thing. I want to advance to the next level. Where the learner or the student feels that they're excited that next year they're going to be at a higher level, that they can perform more. And of course, when we're thinking about language, English language, we want the learners to be able to apply or use what they've learned in real life situations. We do not want them to only be able to perform in the classroom. We want them to be able to perform throughout, in any kind of situation they might find themselves in. Would you care to translate that? Thank you. ค่ะอาจารย์มาที่ก็บอกว่าความสำเร็จนะคะที่คนเรามองนะคะในภาพเดิมๆเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องอำนาจนะคะเรื่องความสามารถในการใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายอย่างที่ตัวเองต้องการนะคะแต่ว่าอาจารย์ก็มาพูดถึงความสำเร็จในด้านการศึกษานะคะความสำเร็จด้านการศึกษาการเรียนรู้เนี่ยนะคะแตกต่างจากการที่จะมีเงินหรือว่ามีงานทำอย่างเดียวไม่ใช่นะคะความสำเร็จทางด้านการศึกษาเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยผู้เรียนเนี่ยมีความสามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตนเองนะคะเรียนไปแล้วเอาไปทำได้นะคะใช้ได้เองนะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วผู้เรียนจะต้องมีความสุขในการเรียนด้วยนะคะไม่ใช่ว่านั่งเรียนแล้วก็รู้สึกเบื่อรู้สึกไม่อยากเรียนนะคะเพราะนั้นเราในฐานะครูจะทำยังไงให้เขารู้สึกมีความสุขในการเรียนนะคะประการที่3ผู้เรียนมีความรู้สึกอยากเรียนรู้มากขึ้นนะคะมีความรู้สึกอยากเรียนรู้มากขึ้นนะคะได้เรียนในห้องเท่านี้แล้วก็อยากจะเรียนอีกมาถามไทยคุณครูหรือว่ามาไปค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองเพิ่มขึ้นนะคะประการที่4คือผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะนำสิ่งที่ตนเองเรียนรู้เนี่ยนะคะไปใช้ในชีวิตจริงได้นะคะก็ต้องถามตัวเองว่าทุกวันนี้การเรียนการสอนหรือการเรียนรู้ของผู้เรียนของนักเรียนของเราเนี่ยเป็นไปเช่นนี้หรือไม่ค่ะ Okay, can I have the next slide, please? All right, this slide points out, and maybe it goes without saying, but I sometimes say things even if they don't need to be said. It's the previous one, please. The idea of what success in education is not. There we go. Sometimes we as teachers assess our success based upon what we have done rather than what the students have done. And this is the wrong way to think about it. So success is not that I have followed my lesson plan or that you followed your lesson plan. Sometimes we leave the classroom and we say, great, I got all the way through my lesson plan. No, that doesn't qualify as success. All that means is you were good with time, perhaps, and you had a lesson plan that fit the time frame. So that's not what we call success. It's not finishing the textbook or the required material during the term. And believe me, I understand that teachers feel a lot of pressure to finish things. You're supposed to get through book number 1 by January 1st. And this is not success. Even if the learner passes the test, this is still not success. It just means that they were able to pass the test. But if you look at the previous slide about the measures of success, being able to use things in real life, being curious and interested in continuing to grow,
That's the measure. Learners failing a test doesn't mean that the teacher has done a bad job. So again, that's not a measure of lack of success. And actually, any kind of a result on a test or finishing the workbook is also not really what we're talking about with success. So I'm trying to really encourage you to think about success really as being measured by the quality of the experience for the learner or the student. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะอาจารย์มาร์จี้ก็ให้ดูว่าความสำเร็จที่เรากล่าวไปเมื่อสไลด์ที่แล้วนี่นะคะมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่ความสำเร็จทางด้านการศึกษานะคะอย่างแรกก็คือความสำเร็จในด้านการสอนของคุณครูก็ไม่ใช่ว่าการที่เราสอนตาม lesson plan ตามแผนการสอนเราครบทุกอย่างเราอาจจะบอกว่าดีใจที่ได้สอนครบตามนั้นแต่ว่านั่นไม่ใช่ความสำเร็จของการสอนความสำเร็จของการสอนคืออะไรคือการให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ได้สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้มีความนักเรียนมีความรู้สึกว่าอยากจะค้นคว้าหาความรู้มากขึ้นนะคะความสำเร็จไม่ใช่ว่าประการที่สองการที่เราสอนได้จบตามหนังสือนะคะที่ได้รับมอบหมายมาให้สอนหรือว่านักเรียนเรียนได้จบทุกบททุกแบบฝึกหัดทำครบทุกแบบฝึกหัดนะคะอันนั้นก็ไม่ใช่ความสำเร็จอีกเหมือนกันนะคะเพราะว่าทำได้ครบจบทุกแบบฝึกหัดครูสอนครบทุกบทแต่ว่านักเรียนได้เรียนรู้อะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็อาจารย์มาที่บอกว่าการที่นักเรียนเนี่ยสอบผ่านหรือสอบตกก็ไม่ได้ถือเป็นความสำเร็จนะคะสอบผ่านนะคะจะได้เกรดอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ถือเป็นความสำเร็จที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะคะก็ต้องย้อนกลับไปที่สไลด์เมื่อกี้ความสำเร็จที่อย่างแท้จริงนะคะคืออะไรแล้วก็การที่ก็คือแม้แต่เด็กสอบตกก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความล้มเหลวนะคะผู้ที่สอบไม่ผ่านภาษาอังกฤษแต่สามารถที่จะนำวิชาอื่นไปใช้ในชีวิตจริงได้นะคะอันนั้นก็เป็นความสำเร็จของเขานะคะคือเราจะเหมาว่าเขาเป็นผู้ล้มเหลวไม่ได้ Okay, thank you. All right, so this series, that was kind of a long introduction, and so you can assume we're not going to get to all the activities today. But I wanted to really set the stage for how we're trying to think about teaching in this idea of a culture of achievement. So when we think about a culture of achievement, we think about teachers have to plan for these kinds of successes that students will experience. And so we're trying to move beyond just a lesson plan, which teachers do all the time, all of you do all the time, and provide you with some tools, other things to incorporate in your teaching, hopefully to expand so that what you're doing in your planning is getting broader and involving more things. So as part of lesson planning, we're going to look again at learning styles because we know that our students have different ways that they learn best. Not everybody learns the same way. And we're going to look at strategies, teaching strategies that match different learning styles. I have a number of lenses that we're going to be looking through. In a sense, these are different resources that we're going to use in all 6 of these sessions. So let me just run through them quickly, and then I'll let Ajahn Naraporn give a little summary for you. We have the lens of multiple intelligences, which I'm sure you've heard of. You might even be actively working with them yourself, but we're going to review them a little bit today and look at 2 of them in particular. Over the course of 6 sessions, you'll look at all 8. And I'll mention in a minute, apparently there's a 9th one that might be emerging one of these days, but I'll save that for a few minutes. There's an article that Ajahn Shea will be referring to called Principles of Best Practices for 21st Century Education. And you'll be getting this later on to add to your binder. We'll be looking eventually at a man named Robert Gagne,
who talks about 9 events in the classroom. He basically breaks every class session down into 9 stages. So it's another way of thinking about teaching. And then we have a book. I brought it with me today. It's called Classroom Instruction That Works. If you look on page 1 of your, after the PowerPoint slides, so go, if you scroll through all the PowerPoint slides, and then the first page after it, which is numbered 1, is the table of contents for this book. And this table of contents lists a number of teaching strategies that these authors have researched. What is unique about this book is that it is based upon research. It's not some teacher who had an interesting idea. They actually tested these ideas in classrooms and found out that certain kinds of teaching activities really help students learn and retain. So we're going to be looking at, if you look at that table of contents, you'll see that there's 10 different strategies listed. We'll be looking at those 10 in addition to other things over the course of the 6th series. Did you want to add something? ค่ะในตอนนี้นะคะอาจารย์เชขอโทษค่ะอาจารย์มาร์ตี้ sorry It's okay. อาจารย์มาร์ตี้พูดถึงเรื่องของที่เราจะคุยกันในเซสชันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของพหุปัญญาที่เรียกว่า multiple intelligences นะคะในที่นี้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ learning styles ที่ภาษาไทยเขาเรียกว่าลีลาการเรียนรู้และ learning teaching strategies ก็กลยุทธ์ของครูโดยที่อาจารย์ได้ให้เพิ่มเติมในหนังสืออ้างอิงสำหรับผู้ที่สนใจใน ในการที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพหุปัญญาหนังสือเล่มแรกซึ่งอาจารย์เชจะเอามาให้ภายหลังก็คือ principle of best อันนี้อาจารย์เชจะเอามาอาจารย์มาที่จะมาให้ช่วงที่ส่วนล่างนะคะ best practices for the 21st century education อันนี้อาจารย์เชจะนำมาทีหลังแต่ส่วนที่อาจารย์มาที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะคะเป็นเรื่องของ classroom instruction that works research based strategies for increasing students achievement อันนี้อาจารย์มาที่พูดถึงว่ามันเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์การจัดการเรียนการสอนโดยอ้างอิงถึงงานวิจัยคือพูดได้อีกอย่างก็คือกิจกรรมที่นำเสนอเป็นกิจกรรมที่ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยทำให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนมีประสิทธิภาพนะคะ2อย่างอาจารย์ก็จะใช้หนังสือเล่มนี้เป็นหลักในการที่จะนำเสนอกิจกรรมในที่นี้สำหรับพหุปัญญา2เรื่องที่อาจารย์จะนำมาเสนอคือเรื่องของvisual and verbal right Today. วันนี้ค่ะแต่ว่าโดยแท้จริงเนี่ยพหุปัญญามี8ด้านนะคะซึ่งอาจารย์ก็คงจะพูดไปทีละนิดนะคะส่วนเรื่องของการจัดการเรียนการสอนอาจารย์มาร์ตี้จะเอาหลักการของคุณกาเย่นะคะในเรื่องของ9ขั้นคิดว่าบางท่านที่เรียนทางการศึกษาก็คงพอจะได้แนวมาใช้เป็นแนวทางในการนำเสนอครั้งนี้ค่ะOkay, thank you so much. So the other part of this series is we are drawing from textbooks that are actually used in Thai schools. So the Distance Learning Foundation has made available to Ajahn Shea and myself copies of many of the texts that you are already using in your classes. So we are going to also be looking at some of these texts in each session. You'll see in your current package you've got a couple of chapters already there from 2 different texts, which we'll be looking at today in a bit. But that's another series feature that we're really looking at materials that you already are using, and you'll have a chance to improve upon them together. As has always been the case, even though it feels like I'm doing a lot of talking to get us started, ideally in the session you'll be working together in small groups or in pairs quite a bit of time. So get ready to be more active and not too quiet, beginning a few minutes.
ค่ะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์มาร์จี้นำมานะคะแล้วก็คือทั้งซีรีส์นี้ทั้ง6เซสชันนะคะก็คือเราจะอาศัยเท็กซ์ที่อาจารย์ใช้สอนนะคะโดยเราสำรวจหนังสือที่อาจารย์ใช้สอนกันเป็นส่วนใหญ่นะคะทั้งในระดับประถมปลายม.ต้นม.ปลายนะคะแล้วก็จะนำมาเป็นตัวอย่าง activity ที่จะให้อาจารย์ใช้เพื่อมานำมาปรับปรุงlesson plan หรือว่าปรับปรุงวิธีการเรียนการสอนวิธีการที่จะนำ activity นั้นไปใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ So let's have a quick look at these multiple intelligences. If this is a first time for you to be hearing about this, this overview is going to feel perhaps too short. But for those of you who are already very familiar, you might not feel you need an introduction at all. But we're trying to be fair to everybody. The concept of multiple intelligences was developed by an educational researcher. His name is Howard Gardner. He's an American researcher. And he proposed that most education really focuses on two kinds of being smart, two kinds of intelligence. And they're the first two on the list. He would say that most traditional education expects you to be logical and or mathematical. That means there's a right answer and a wrong answer. You either get it right or you don't get it right. It's kind of black and white. That there's a logic. If I say what is logical, you all will agree. We're all going to agree about certain things. He also said that the other intelligence that tends to be focused on in traditional education is what he calls verbal or linguistic. In traditional education, we do a lot of reading and writing. There's a lot of words. And so for people who have a hard time learning to read, or for whom reading is not interesting or fun, school can be very difficult for them. Because if you don't like to read, it is pretty hard to get through an average day at school. So maybe go ahead with those two, and then I'll move on. ค่ะอาจารย์มาร์ตี้ได้พูดถึงเรื่องของพหุปัญญานะคะทั้งที่เห็นที่บนที่ในPowerPoint ของอาจารย์จะมี8ด้านนะคะ8ด้านคิดว่าบางท่านก็คงพอได้ทราบมาบ้างแล้วนะคะด้านที่1ก็คือเรื่องของตรรกะนะคะทางคณิตศาสตร์ logic นะคะตรรกะอันที่2ก็เป็นเรื่องของ verbal ก็คือเรื่องด้านภาษาอันที่3 visual spatial ก็คือเรื่องของมิติสัมพันธ์นะคะก็คือเหมือนพวกสถาปนิกที่มองเห็นเป็นภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้คือมิติสัมพันธ์ด้านที่4ก็เป็นเรื่องของด้านกีฬาด้านร่างกายพวกนักกีฬานะคะด้านที่5ก็คือพวกดนตรีพวกเข้าจังหวะทั้งหลายส่วนด้านที่6ก็พวกความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลพวกที่เป็นนักประชาสัมพันธ์เก่งๆอะไรเนี่ยนะคะส่วนด้านที่7คือการรู้จักตนเองพวกนักวิเคราะห์ที่มองแล้วก็สามารถวิเคราะห์สิ่งต่างๆนะคะนี่คือ intrapersonal นะคะและด้านสุดท้ายคือด้านเรื่องของธรรมชาติพวกที่เก่งเรื่องสมุนไพรหรือพวกอะไรเงี้ยจะเป็นพวกที่จะมีความสามารถพิเศษทางด้านหรือพหุปัญญาในด้านที่เป็นเรื่องเรียกว่า naturalist intelligence ค่ะ Oh, did you go through all of them? Okay. Okay. So that's good. So you have basically the overview of all 8. And there is a 9th one that's being considered, which is like a spiritual intelligence. People who maybe have a strong feeling of understanding kind of the mysteries of the universe. And for some people, that's very easy. So today, we're really going to be looking at a little bit at verbal, linguistic, and visual and spatial, which are in some ways very opposite, and I selected those on purpose. But some of the intelligences are not really, they appear to be opposite, but in fact, they're just kind of two sides of the same coin. So if you look at the interpersonal and intrapersonal intelligence, you're really talking about somebody who maybe understands themselves very well,
they're very reflective, but they also understand other people very well. They get along well. So when we look at these intelligences, you're really noticing that probably everybody here, everybody in the world, maybe has one or two or three that are stronger for them. And there might be some that are very weak for you. So one of the skills of learning to teach according to multiple intelligences is to try to learn to vary your activities and material so that you're touching on different aspects and different ways of learning. Variety is important in terms of intelligences, because as you can imagine, if all of your teaching is on the verbal linguistic level and you have a student who's not strong in that, they are really going to have a very difficult time. I wanted to say one more thing, and then we'll have another little translation before we move on. Howard Gardner has come out very strongly recently saying that he never intended for the multiple intelligences to drive teaching practices necessarily. So, for example, he never meant for a teacher to try to touch on all 8 intelligences in every class. He recognizes that that's not a goal, and it's not even probably possible, but rather just that teachers have an awareness that if they always do something the same way, focusing on the same intelligence, there might be some students who get lost because it's not working for them. ค่ะอาจารย์มาที่ก็บอกว่าสำหรับพหุปัญญาทั้ง8นี่นะคะ สำหรับคุณฮาวาร์ด การ์เนอร์นะคะที่เป็นผู้ที่เริ่มด้านนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันการเรียนการสอนตามปกติเนี่ยนะคะเดิมเราหรืออาจจะยังปัจจุบันนี้อยู่ก็ได้ด้วยนะคะคือจะเน้นเฉพาะปัญญาบางด้านเท่านั้นอย่างเช่นทางด้านภาษานะคะทางด้านวิชวลที่เป็นภาพนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะนะคะเราควรจะสอนให้ผู้เรียนเนี่ยรู้จักที่จะพัฒนาปัญญาในทุกๆด้านนะคะคละเคล้ากันไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องสอนให้เด็กเขาพัฒนาปัญญาทั้ง8ด้านนี้ในบทเรียน1บทหรือว่าในชั่วโมงเรียนชั่วโมงนั้นไม่ใช่นะคะแต่อาจจะหมายความว่าบางชั่วโมงจะเน้นด้านนี้บางชั่วโมงจะเน้นอีกด้านหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจารย์มาจี้บอกว่าถ้าเราสอนเน้นเฉพาะด้านเด่นเช่นด้านภาษานะคะทักษะทางภาษาเนี่ยโดยที่เน้นการท่องจำการสะกดคำการเรียนไวยากรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะผู้เรียนที่ไม่ชำนาญทางด้านปัญญาทางด้านนี้การพัฒนาปัญญาทางด้านนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะเรียนตามคนอื่นได้แต่ถ้าคุณครูปรับใช้นะคะให้เป็นกิจกรรมที่พัฒนาปัญญาทางด้านอื่นๆด้วยนะคะก็สามารถที่จะมาเสริมให้นักเรียนที่ไม่ชำนาญในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยได้มีความสามารถขึ้นมาพัฒนาทักษะได้เท่าเทียมกันนะคะหรือว่าพอที่จะเรียนรู้ได้เช่นกันค่ะโดยการทำให้มันหลากหลายมากขึ้นค่ะค่ะขอเสริมนิดนึงก็คือเรียนคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะเรายอมรับว่านักเรียนเราเนี่ยมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่หลากหลายที่เน้นพหุปัญญาทั้ง8ด้านนี่ค่ะก็เพื่อจะช่วยตอบสนองพหุปัญญาที่มีในเด็กแต่ละคนซึ่งอาจารย์มาร์ตี้กล่าวว่าในตัวคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีพหุปัญญาอยู่สัก 2-3 ด้านที่เขาถนัดและอีกที่เหลือเขาอาจจะไม่ถนัดเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าครูให้กิจกรรมที่หลากหลายเพื่อตอบสนองทั้ง8ด้านก็เหมือนกับเราเนี่ยได้ช่วยตอบสนองความต้องการของเด็กที่มีความแตกต่างกันในห้องค่ะ Thank you. Yeah, she's adding that we should as teacher look at the differences of the learning styles of each student and
adjust teaching strategies. And bring them together. Yeah, exactly. If you look in your folder, again, after the PowerPoint, page number 4, there's just a little visual that shows the 8 different intelligences with a little picture and a few words to describe them. So that's something you could look at now as we go along. But also, please know that there is a lot of material available online on this subject. If you go to any search engine and type in multiple intelligences, you're going to find a good deal of material. So here's a couple of assessment tools, and I believe that we're going to open up that top link to show people. So one of the questions that people are oftentimes asking is, how do I know what kinds of intelligence I'm good at? Some people just seem to know all by themselves. Some of you might ask your students and they will say, oh, I'm really good at naturalist, or I'm really good at interpersonal. Other students might not know. So what we have in this first link is a questionnaire that you could take or ask your students to take. Can we pull that up to show that, please? So turn to the person next to you and answer the first 4 or 5 questions, just so you get a feeling, so you both have a chance to answer the question. You get a feeling for what the assessment is like, and then we'll take some comments from the 3 groups. It's time for you to do something active now. Okay, so go ahead and work together to answer the first 4 or 5 questions with your partner. Okay, as a way of just looking at just these first 5 or 6 questions, I'm going to come first to Bangkok, then I'll go to Hua Hin, and then I'll go to Nong Khai. What I want somebody to offer me is, which intelligence do you think number 1 is focusing on? Okay, so obviously every question you're going to rate yourself. Either you're very strong in this one or you're very weak. But if you ask the question, I pride myself on having a large vocabulary, meaning I know a lot of words. I know how to use a lot of words. Bangkok, what intelligence do you think that is? Somebody can take a guess. ค่ะปัญญาทางด้านไหนคะสำหรับข้อ1เนี่ยค่ะแสดงว่าเราเก่งทางด้านไหน Yes, please. ค่ะกดไมค์ด้วยค่ะไม่ต้องยืนค่ะกดไมค์ค่ะ Thank you. Verbal linguistic intelligence. Yeah, probably. That's exactly right. Yeah, somebody who really loves words, somebody who has a verbal linguistic intelligence probably loves the dictionary. Loves new words, loves to look up new words, etc. Okay, I'll let Bangkok answer number 2 as well, which was, can somebody just read number 2 for me? That's probably the easiest. Using numbers and numerical symbols is easy for me. What kind of intelligence is that referring to, do you think? Someone else can take a guess. ค่ะปัญญาด้านไหนคะข้อ2 using numbers and numerical symbols is easy for me. What kind of intelligence is that one talking about? ค่ะเชิญเลยค่ะ Logical mathematical intelligence. Yeah, probably. That makes the most sense. If you like to add things up, you like to be an accountant, you like to balance your checkbook, etc. Okay, let's go to Hua Hin for number 3. Music is very important to me in my daily life. Which intelligence do you think this one is focusing on? It's musical intelligence. Sure. Yeah. Thank you. Hi. Obviously, if you love listening to music, if you have also is considered rhythmic, if you're somebody who kind of is always bopping your head when you listen to music or tapping yourself on the leg or something, so if music is an important part of your life, you probably have strong musical intelligence. How about number 4 again, Hua Hin? I always know where I am in relation to my home, meaning I know which direction my home is from here. I don't get lost. I pretty much always know where I am or where home is. I'm not sure because that one is? I think it's between intrapersonal and but I choose interpersonal intelligences because you relate to your family, but I'm not sure about it. Yes, if it was really referring to family,
or the other people who are in my home, I would agree with you. But when it talks about where I am, that's more of a kind of a physical thing. I'm here and my home is southwest of here or north of here. Which intelligence would that one signal to you then? ถ้าเราอยู่ตรงนี้ถ้าเราพอจะนึกภาพออกว่าบ้านเราอยู่ไปทางทิศเหนือไปทางทิศใต้อะไรเงี้ยค่ะอยู่ตรงไหนค่ะเราไม่หลงทางง่ายๆแปลว่าเรามีทักษะทางด้านไหนคะน้องคายลองไหมคะข้อสี่ I think I heard somebody here say it. number ทางกรุง 4 เทพเชิญเลยค่ะค่ะกด Yeah, please go ahead. Visual spatial intelligence. Yeah, I think that's right. I mean, we don't know exactly. I didn't create this test myself, but for me, a spatial intelligence is that idea of I know where things are oriented. You know, I have to be honest with you. I'm in this room right now. I have no idea what direction I'm facing. There maybe is somebody who does know. I have no idea if this is north, south, southwest. I have no clue. But some people are very naturally attuned that way. Okay, let's go to Nongkai, number 5. I consider myself an athlete. Which one do you think that might refer to? I think number 5 is intrapersonal intelligence. Intrapersonal, because athletes work on teams, you're thinking. Is that what you're thinking? Is that an athlete works on a team? Maybe? That's right. Intrapersonal. Yeah. Okay. If you're thinking about that question as being something about teamwork or doing things together, I would agree with you. But I also think that somebody who considers himself an athlete likes to do things with their body. They like to be active. They like to move. And so for me, that signals a little bit more bodily kinesthetic. If you have a student who finds it impossible to sit still, who can't sit, doesn't like to be in the classroom, they might have this intelligence that was stronger for them. Go ahead, please. I feel like people of all ages like me. Number 6 is interpersonal intelligence. Interpersonal. Yeah, I would agree with you. If you feel comfortable with other people, all kinds of people, old people, young people, you probably have strong interpersonal intelligence. Okay, so in your own time, sometime when you have spare time, I encourage you to go online and try to take this test all the way through and just see what you learn about yourself. You might consider translating some of it and using it with some students possibly. ค่ะอาจารย์มาที่แนะนำว่าถ้าอาจารย์ว่างๆนะคะเปิดลิงก์นี้นะคะแล้วก็อาจจะแปลนะคะแบบสอบถามนี้แล้วก็ไปใช้กับนักเรียนของอาจารย์นะคะเพื่อได้ทราบว่าเขาถนัดทางด้านไหนนะคะเราก็จะได้ปรับการเรียนการสอนให้สอดคล้องค่ะ Okay, so we're going to move on. I'm going to skip one slide and then go to the next one. All right, as we said, we're going to focus a little bit more clearly on 2 intelligences today. One is visual spatial, which we just talked about briefly with regard to knowing which direction you're facing. The other one will be verbal and linguistic. I chose these 2 because on some level they may seem very, very different. So I thought it would be interesting to compare them to each other. Let's start by looking a little bit more closely at the visual spatial intelligence. It's the ability to deal with things that might be a little bit abstract, like direction is a little abstract. Maps are abstract. Some people find it very easy to read a map and find their way from home to some location. If it's easy for you to read a map, you might have a strong visual spatial intelligence. If you like to put things in a grid or a graph, it might be that helps you to organize things. You might have a spatial intelligence. If you can look at a piece of fabric
and say, oh, there's enough fabric here to make a skirt and a jacket. If you can do that, you probably have this kind of intelligence. If you can cut a piece of, let's just say you have a chunk of butter and you have a recipe that asks that you need to have this much butter in the recipe, if you can just cut it off and it's correct, you probably have this intelligence. So you can see it's a lot of different things. It's mapping, it's orientation, it's being able to take one thing and turn it into another thing. So pictures are oftentimes important. People who need you to draw them a picture of where to go probably are strong in this intelligence versus somebody who can just you can just tell them and they immediately understand. So it's somebody who needs something to look at and then they can make the comparison. ค่ะสำหรับด้านแรกนะคะทักษะด้านแรกนะคะ Visual Spatial Intelligence นี่ทางท่านอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าเป็นตัวอย่างก็คือว่าอย่างเช่นนะคะอ่านแผนที่ดูแผนที่ได้คล่องสามารถที่จะเวลาจะไปไหนก็ดูแผนที่แล้วก็ไปได้ถูกนะคะหรือว่าชอบที่จะวาดรูปนะคะหรือว่าทำวาดกราฟทำตารางอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือการอาจจะอย่างเช่นว่าอ่านหนังสือหรืออ่านอะไรสักหน้าหนึ่งนะคะแล้วก็มาย่อยข้อมูลโดยทำเป็นกราฟทำเป็นตารางนะคะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าทำอาหารนะคะแล้วก็มีส่วนผสมบอกว่า1ช้อนชา1ถ้วยตวง1อะไรเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องตวงไม่ต้องวัดเลยนะคะก็สามารถที่จะกะเกณฑ์แล้วก็ใส่ส่วนผสมได้พอดีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคือว่าแปลว่าท่านเนี่ยมีทักษะทางด้าน Visual Spatial Intelligence มากค่ะ All right, here's another activity now for you to do with your partners, both here in Bangkok, Hua Hin, Nong Khai. You're going to be needing to speak with a partner. Look in your book, again, after the PowerPoint, and you're going to look for pages number 5 and number 7, which have what are called profile dominance. So one of them is on visual spatial profile dominance, the other one is on verbal linguistic. Look at those two pages and compare them to each other. Think about, it gives you more information about the two different kinds of intelligence. So talk about them with each other, and in particular, if you can think of students that you teach that you think fall into one or the other category, and give some examples of what those students are like and what they like to do. So you kind of, it becomes more concrete then when you're thinking about an actual person. So that's pages 5 and 7. ค่ะอาจารย์อ่านนะคะดูชีทแฮนด์เอาท์ที่เราแจกไปนะคะหน้า5กับหน้า7หน้า5หัวข้อคือ verbal linguistic profile dominance นะคะหน้า7ก็คือVisual Spatial Profile Dominance นะคะนี่เป็นคำอธิบายอย่างย่อๆนะคะของปัญญาทั้งสองด้านนี้นะคะอาจารย์ลองอ่านดูนะคะแล้วก็discuss กับเพื่อนอาจารย์ข้างๆนะคะเปรียบเทียบนะคะทั้งสองทักษะทั้งสองด้านนี้นะคะแล้วก็ลองดูซิว่าจะเข้ากับนักเรียนของเราได้อย่างไรนะคะจะมีอาจารย์อาจจะนึกย้อนไปถึงกิจกรรมที่อาจารย์เพิ่งทำมากับนักเรียนในห้องเรียนนะคะว่าครอบคลุมทักษะปัญญาทั้งสองด้านนี้หรือไม่นะคะค่ะ